janda. Pasti yang terlintas di pikiran orang tentang seorang wanita yang diceraikan oleh suaminya. Sebelum kita lanjutkan kisah janda baik ini, jangan lupa di like, di subscribe, dan di komen. Kisah yang disampaikan secara turun-temurun oleh generasi ke generasi oleh penduduk kampung. Dulu kawasan itu merupakan hutan belantara yang tidak pernah diteroka orang. Orang asli dari suku kaum Temuan yang diketuai seorang tuk batin bernama Emok yang mula-mula menduduki kawasan tersebut. Tuk batin Emok dikisahkan pernah terpikat dengan seorang anak gadis dari suku kaum orang asli lain yang mendiami Hulu Kenaboy di Negeri Sembilan. Kawasan Hulu Kenaboy ini merupakan kawasan yang bisa dilewati dengan menggunakan jalan hutan dari kampungnya. Sebab tuk batin atau kepala suku terbabit terlalu mencintai anak gadis jelita yang berasal dari Hulu Kenaboy itu, maka dia pun menceraikan istrinya bernama Endut. Tuk batin Emok berpindah ke Negeri Sembilan untuk tinggal bersama istri barunya yang jelita itu. Mantan atau jandanya Endut tinggal seorang diri di kampung asal. Bagaimanapun, tuk batin Emok yang pada asalnya kaya telah jatuh miskin akibat terlalu mengikut kehendak istri mudanya yang cantik. Selepas jatuh miskin, istrinya lari ke Jelebu, Negeri Sembilan, meninggalkan suaminya. Maka pulanglah semula tuk batin itu ke kampungnya. Dia mendapati jandanya tetap menunggunya dengan penuh setia dan sedia menerimanya semula sebagai suami. Mereka pun bersatu kembali dan hiduplah mereka dengan kebahagiaan. Sejak dari itu kampung ini dikenali sebagai janda balik, yang diambil daripada peristiwa seorang janda berbalik kepada bekas suaminya. Janda balik, lama-kelamaan telah bertukar menjadi janda baik apabila perkataan itu disebut berulang kali secara cepat. Versi kedua, kononnya berkaitan dengan sejarah pembukaan kampung tersebut. Ada yang mengatakan suatu ketika dulu ramai janda-janda yang tinggal di kampung itu karena suami-suami mereka banyak yang gugur dalam perang saudara yang berlaku di Selangor. Kebanyakan janda-janda muda itu bukan saja berwajah menawan dan bertubuh cantik, mereka juga berkepribadian yang baik, ramah dan suka membantu orang lain yang dalam kesusahan. Pada tahun 1934, pegawai daerah Bentong ketika itu, orang kaya Sabandar Datuk Husen menginginkan kampung tersebut diresmikan. Orang kampung telah berpakat untuk menetapkan nama dan hasil undian. Mereka telah mencadangkan 3 nama untuk dijadikan nama kampung mereka secara resmi. 3 nama yang diundi itu adalah Kampung Tiga Haji, Kampung Hulu Benus, dan Kampung Janda Balik. Nama Kampung Tiga Haji dicadangkan berdasarkan 3 orang haji yang membuka kampung ini. Cadangan nama Kampung Hulu Benus pula diambil berdasarkan kedudukan kampung itu yang terletak di bahagian hulu sungai. Manakala cadangan nama Kampung Janda Balik pula diambil berdasarkan peristiwa seorang janda orang asli suku Temuan yang berbalik semula ke pangkuan mantan suaminya setelah diceraikan. Setelah dibuat pemilihan di antara 3 cadangan nama tadi, maka persetujuan diambil untuk memilih nama Janda Balik sebagai nama kampung. Nama Janda Balik ini akhirnya diubah suai sedikit lalu menjadi nama Janda Baik. Sekarang kampung yang dulunya hutan belantara itu telah bertukar wajah menjadi tempat wisata.
Kampung Janda Baik itu hanya sekitar 45 menit dari kota Kuala Lumpur, menjanjikan kepuasan kepada pengunjung untuk menikmati keindahan alam yang asri, damai dan nyaman, jauh dari kebisingan kota. Tempat-tempat penginapan, resort yang selesa untuk pengunjung telah banyak dibina. Itulah sekilas info tentang kisah Kampung Janda Baik.